Wel, bore yma, dyn ni yn dechrau cyfres newydd, cyfres fer iawn. Fi jyst tair oedfa yn y gyfres yma. A y teitl ar gyfer y neges bore yma ydy Cân Mair, Newyddion da i fyd sy'n hiraethu? Question mark felly. A y syniad yma o hiraeth sydd yn y neges ar gyfer bore yma ac yn y 3 cwestiwn byddwn ni'n edrych arno yn yr wythnosau nesaf. A be dyn ni eisiau edrych yn yma ydy o edrych ymlaen at y Nadolig os yna rhywbeth ar goll yn y byd ni. Os yna rhywbeth dyn ni chwilio amdano yn y byd ni yn ein bywydau ni. A dwi'n meddwl bod hwnna'n wir am hwnna'n deimlad cyffredin. A dyna pam oedden ni'n hysbysebu y gyfres yma, wnaethon ni ryddhau cerdd, wnaethon ni wneud adeg, falle bod chi'n cofio rai o'n chi, wnaethon ni wneud cyfres efo Cymdeithas y Beibl, o'r enw Cyfres y Beibl. Ac fel rhan o hwnna, mi wnaethon ni wneud sawl fatha cyflwyniad neu cerdd. A mae un ohonyn nhw, dwi eisiau jyst chwarae hwnna, falle bod rai o'n chi wedi gweld ar Facebook yn ystod yr wythnos, ond dwi eisiau ni wylio eto a gwrando eto ar y geiriau sydd yn hwnna fel cefndir i hwn. Mae rhywbeth yn cnoi. Dyw pethau ddim fel y dylien nhw fod. Dwi'n hiraethu am rhywbeth, ond dwi'n yn siŵr beth. Syched na fedra i ei fodloni. Uchelgais na fedra i ei gyrraedd. Cosi na fedra i ei grafu. Awydd na fedra i ei gael. Yn teimlo mod i ddim adra. Ddim adre go iawn. Ddim adre lle dwi'n hollol saff. Ddim adre lle dwi'n cael bod yn fi. Ddim adre lle dwi'n yn gorfod ffalsio. Ond beth ydy e? Pellter? Gelyniaeth? Ymddieithrwch? Wel ia hynny. A mwy. Llawer mwy. Chwythdod. Ynysmwythyd. Ansicrwydd. Ofn. Ond mae'r gair yn dweud, yng nghanol hynny i gyd, mae lle i fi. Teyrnas i fi. Cartref i fi. Heddwch i fi. Shalom gyda ti. So dwi jyst eisiau bachu ar rai o'r geiriau yn y gerdd yna, rai o'r geiriau cynta. Achos maen nhw'n deud rhywbeth am ein profiad ni. Y profiad dynol felly, rhywbeth amdano ni. Mae rhywbeth yn cnoi. Dyw pethau ddim fel y dylien nhw fod. Dwi'n hiraethu am rhywbeth, ond dwi'n yn siŵr beth. A wedyn mae'n mynd ymlaen. Syched na fedra i ei fodloni, uchelgais na fedra i ei gyrraedd, cosi na fedra i ei grafu, awydd na fedra i ei gael. A be oedd y gerdd yn neud? Oedd trio roi geiriau i'r broblem. Trio mynegu y broblem. Ac ar ddiwedd y gerdd ar y sgrin, oedd y geiriau yna o Philippiaid yn cynnig ateb. A oedd y geiriau yn deud hyn yn doedd. Byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw yn ei roi, y daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg yn gwarchod eich calonnau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. A dyna y geiriau allweddol. Wrth i chi ddilyn y Meseia Iesu. Neu fel mae y cyfieithiad hun, falle dyn ni fwy cyfarwydd ag o'r adnod na'n deud, a bydd tangnefedd Duw sydd goruwch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. A dyna lle dyn ni'n mynd y bore yma ar ddechrau'r gyfres fer yma o 3 neges neu 2 neges. Gan ni'n symud o'r syniad yna o'r hiraethu
ond hiraethu am beth. A dyn ni'n mynd i ateb y cwestiwn yna trwy fynd i brofiad Mair. Mair mam Iesu. A gweld o'i phrofiad hi, os na rhywbeth dyn ni yn medru i ddysgu. Achos yn Cân Mair, byddai'n darllen mewn munud, neu'r Magnificat fel mae'n cael ei alw, mae yna awgrym bod y dyddiau hiraethu yn dod i ben. Bod y dyddiau hiraethu drosodd. Felly dewch ni wrando ar y geiriau yma. Ac wrth ddarllen y geiriau yma, cyd-destun i hyn wrth gwrs yw bod Mair wedi mynd at ei chyfnither, Elizabeth. A mae'r ddwy yn feichiog ac yn cael sgwrs. A o'n i'n meddwl am y darlun wrthos diwethaf, Kim ac Elin yn eistedd fan'na a'n cael chat efo Enid. A dyma Mair ac Elizabeth. A mae'r angel yn dod. A dyma Mair yn ymateb. O, dwi'n moli'r arglwydd. Mae Duw fach Chibwr wedi fy ngwneud i mor hapus. Roedd e'n gwybod bod ei forwyn yn ferch gyffredin iawn. Ond o hyn ymlaen, fydd pobl yn deud o bob oes, fy mod i wedi fy mendithio. Mae Duw, yr un cryf, wedi gwneud pethau mawr i mi. Mae ei enw mor sanctaidd. Mae bob amser yn trigarhau wrth yr rhai sy'n ymostwng iddo. Mae wedi defnyddio ei rym i wneud pethau ryfeddol. Mae wedi gyrru yr rhai balch ar chwal. Mae wedi cymryd ei hawdurdod oddi ar lywodraethwyr ac anrhydeddu'r bobl hynny sy'n neb. Mae wedi rhoi digonedd o fwyd da i'r newynog ac anfon o bobl gyfoethog i ffwrdd heb ddim. Mae wedi helpu ei was Israel a dangos trigaredd at ei bobl. Dyma a ddawodd ei wneud un cyndeidiau ni. Dangos trigaredd at Abraham a'i ddisgynyddion am byth arhosodd Mair gydag Elizabeth am tua 3 mis cyn mynd yn ôl adre. So fyddwn ni'n edrych ar yr hiraeth yna, ar sawl agwedd o'r hiraeth yna dros yr wythnosau nesaf. A dwi'n mynd i awgrymu bore yma wrth edrych ar Cân Mair a hefyd ar ei bywyd hi, yr adeg hynny ac ar ôl hynny, bod yna sawl elfen gwahanol i'r hiraeth yna. Oedd Mair yn ei ddeall a mae'n canu ac mae'n awgrymu wrth i Iesu Grist ddod i'r byd bod yr ateb i'r hiraeth yna wedi dod. Nawr wrth i chi wrando ar y gerdd yna, os ydych chi fel fi, oeddech chi'n teimlo rhai pethau. Oedd e'n canu cloch. A mae hwnna'n ran o brofiad pob un ohono ni. A mae'n ran o brofiad pobl y dyddiau yma. Mae yna lot o sôn y dyddiau yma. Mae yna sôn, mae yna lyfrau wedi cael ei gyhoeddi. Mae yna ddyn o'r enw Jonathan Haidt wedi sgwennu llyfr The Anxious Generation, yn sôn am y cyfnod yma lle mae yna gymaint o bobl yn poeni am bethau. A maen nhw'n dod sôn am argyfwng iechyd meddwl yn hoes ni. A mae yna ddyn o'r enw dwi'n siŵr sut ydych chi'n deud i enw, John Vervaeke, dwi'n meddwl, wedi sgwennu llyfr o'r enw The Meaning Crisis, sy'n awgrymu bod yna rhywbeth dwfn iawn ar goll yn ein byd ni. A mae'n anodd i ddisgrifio fe. Mae'n anodd i ddadansoddi fe. Ond dwi am gynnig bod yna sawl elfen ohono, a mae yna 4 ohonyn nhw yn bethau dyn ni'n gweld yng Cân Mair. A'r 4 peth ydy gobaith, arwyddocad, perthynas â Duw a gwneud pethau yn iawn. A dwi am mynd i edrych ar rheina gyda'n gilydd y bore yma. Nawr ten, chymo weithiau fel Cymru, a Cymru Cymraeg yn benodol, dyn ni'n chydig bach o cliché yn dydyn ni. Chi'n meddwl? A dyn ni'n brolio am rhai pethau. A dyn ni'n dweud, mae'r Gymraeg yn gymaint yn well, a mae gynnon ni eiriau am rhai pethau nad oes gan bobl eraill eiriau digonol amdanyn nhw. A mae hiraeth yn un ohonyn nhw'n dydy. Dyn ni wrth yn bodd yn sôn am hiraeth. Dyn ni'n hiraethu am hyn ac yn hiraethu am y llall. A wedyn mae bobl di-Gymraeg yn gorfod defnyddio longing, a dydy ddim yr un peth. A dim yn cyfleu'r un peth. Ond weithiau, pan dyn ni'n meddwl am hiraeth, dyn ni'n gallu bod yn oddefol iawn, yn pasif iawn.
A dyn ni'n rhyw ymdrybeiddi yn y teimlad yna, o'n i fydde fe'n braf, fel hyn ag fel arall. Ond beth dwi eisiau'n herio ni bore yma, i edrych ar hiraeth, ond i feddwl sut dyn ni'n dod ohono fe. Sut dyn ni'n profi'r peth yna, dyn ni'n hiraethu amdano fe. Dyna pam dwi eisiau ni edrych ar y 4 pwynt yma am chydig bore yma. A'r pwynt cyntaf, mae Mair yn gweld, yw bod yna hiraeth wedi bod am obaith. Am yr gobaith yna wedi dod yn Iesu. Nawr, wrth gwrs, dyn ni'n edrych ar brofiad Mair fan hyn. Dewch i ni fod yn onest, mae'n anodd mynd yn ôl, yn dydi? Mae'n anodd mynd i'w phrofiad hi. Mae hi mor wahanol i ni. Mae mor bell yn ôl mewn hanes. Ond mae yna rai pethau'n sefyll allan yng Cân Mair. A un ohonyn nhw ydy trwy Cân Mair, dyn ni gweld lot o gyfeiriadau yn ôl i'r Hen Testament. Mae yna bobl yn gwneud astudiaethau. Ac wedi gweld, mae yna gyfeiriad yma, llyfr y Brenhinoedd, sawl cyfeiriad at y Salmau, llyfr Meica, llyfr Malachi. A mae yna gyfeiriadau drwy'r Hen Testament yn edrych ymlaen yn obeithiol i un a fyddai yn dod. Ac y bydde bod nhw'n gobeithio yn hynny, os dyn ni'n edrych ar Eseia 35 adnod 4. Dwedwch wrth y rhai ofnus, byddwch yn ddewr, peidiwch â bod ag ofn, edrychwch ar eich Duw, mae e'n dod i ddial ar eich gelynion, y tad dwyfol. Ydy, mae ei hun yn dod i'ch achub chi. Oedd yna batrwm ymhlith pobl Israel o edrych ymlaen a gobeithio am y Meseia. Dwi'n meddwl os ydych chi'n cofio, ond un o'r straeon mwyaf trist ar ôl yr atgyfodiad ydy'r stori yna, y ddau ddisgybl yn cerdded i y maes. Chi'n cofio'r stori? Maen nhw'n cerdded i y maes, a mae Iesu Grist yn cyfarfod nhw, a mae Iesu Grist yn gweld bod nhw'n drist. A mae'n gofyn iddyn nhw pam. A maen nhw'n ateb, a maen nhw'n deud, roedden ni wedi gobeithio. Mae fe oedd y Meseia, oedd yn mynd i ennill rhyddid i Israel. Roedden ni wedi gobeithio. A doedden nhw'n sylweddoli bod y gobaith yna wedi dod. Oedd ei gobaith nhw wedi mynd, a wedyn mae Iesu wrth gwrs yn esbonio iddyn nhw. Am beth roedden nhw wedi gobeithio? Oedden nhw'n gobeithio bod yna rhywun yn mynd i ddod i'w hachub nhw. Oedden nhw'n gobeithio y bydde rhywun yn cyflawni'r addewidion o waredigaeth yna o'r Hen Testament. Ond mae Mair yn canu i fod e wedi dod. Mae Mair yn deud, mae Duw yr un cryf wedi gwneud pethau mawr i mi. Mae ei enw mor sanctaidd. Mae bob amser yn trigarhau wrth y rhai sy'n ymostwng iddo. Mae wedi defnyddio ei rym i wneud pethau ryfeddol. Mae wedi gyrru y rhai balch ar chwal. A mae Mair yn edrych ymlaen, a mae'n gweld bod e wedi dod. Cyn hynny, chi'n gweld, oedd Mair yn profi'r un peth a dyn ni gyd yn profi. Yr syniad yna bod yna rhywbeth yn cnoi, bod pethau ddim fel y dylien nhw fod, bod ni'n hiraethu am rhywbeth ond dwi'n mynd siŵr beth. Ydy'r profiad yna yn brofiad i chi a fi? Rhyw deimlad fod pethau'n iawn, rhyw deimlad o anobaith. Dewch i ni fod yn onest pan dyn ni'n edrych ar y byd o'n cwmpas ni, mae'n hawdd anobeithio, yn dydi? Mae yna lanast yn y byd o'n cwmpas ni, dyn ni'n ei weld e. A weithiau dyn ni'n anobeithio amdano ni'n hunain hefyd. Achos mae yna bethau, fathau patrymau ymddygiad dyn ni'n methu torri. Oedd bod yn anobeithiol yn beth real iawn i Mair, chi'n gweld. Rowch eich hunan yn ei sefyllfa hi. Merch gyffredin, yn disgwyl babi cyn iddi briodi, mewn gwlad oedd yn cael ei rhedeg gan bwer o'r tu allan. Dyna oedd profiad Mair. Ond mae Duw yn dod ati, ac mae hi'n canu. A mae hi'n gweld bod dyfodiad Iesu'n golygu bod gobaith wedi dod. Mae yna obaith wedi dod i'r byd.
A mae'r gobaith yna yn Iesu. Mae Paul yn ei lythyr at Timotheus yn disgrifio Iesu fel yr un y mae'n gobaith ni ynddo. Ac mae Mair yn canu am hynny. Felly dyna'r ateb cyntaf i'r hiraethu yma. Mae gobaith wedi dod yn Iesu. Yr ail ateb ydy arwyddocad. Nawr, mae'n amlwg i ni gyd fod gwacter ystyr ac arwyddocad i'n bywydau yn broblem. Mae'n awydd dwfn yng nghalon pob un ohono ni i gael pwrpas, i gael rhyw arwyddocad. A mae hwnna'n yn gyrru ni'n dydy. Mae'n yn gyrru ni i wneud pethau. Mae'n gyrru ni i dreulio amser. Mae'n gyrru ni i weithiau i aberthu mwyn cyflawni rhywbeth. A mae'r rhywbeth yna medru amrywio. Mae pobl yn medru aberthu i gyflawni rhyw lwyddiant mewn gwaith neu beth bynnag yn chwilio am enwogrwydd. Ond beth yw arwyddocad Mair? A sut mae gwaith Iesu yn ni wedi newid hynny? Nawr, wrth gwrs, pan dyn ni'n edrych ar Mair, dyn ni'n ymwybodol bod yna rhai canghennau o'r eglwys yn dyrchafu Mair yn uchel iawn a bron yn ymylu ar ei haddoli. Ond be mae Mair yn deud amdani hi hun? Be mae Mair yn deud amdani hi hun? Mae Duw fach Chibwr wedi fy ngwneud i mor hapus, roedd e'n gwybod bod ei forwyn yn ferch cyffredin iawn. Dyna be mae hi'n deud amdani hi hun. Roedd yn gwybod bod ei forwyn yn ferch gyffredin iawn, ond o hyn allan, bydd pobl o bob oes yn dweud fy mod wedi fy mendithio. Pa arwyddocad alle fod i ferch gyffredin? Meddyliwch amdani. Oedd hi ar y rhengoedd isa yn y gymdeithas. Oedd hi'n ferch i ddechrau, a doedd dim statws cyfreithiol o unrhyw werth i ferched yn y cyfnod yma. Oedd hi'n ferch, dim statws o sylwedd iddi. Mae'n cael ei hunain yn feichiog cyn priodi, rhywbeth oedd yn dod â chywilydd arni hi a'i theulu, a dyna lle mae hi. Ond mae'n ysu am rhywbeth mwy. Ac mae Duw yn ymyrryd a'i bywyd hi. Mae Duw yn torri fewn i'w bywyd hi i wneud rhywbeth. A mae pwrpas yn bwysig. Mae hwn yn cadarnhau rhywbeth, falle bod rai yn chi wedi darllen y llyfr Bywyd a Phwrpas, The Purpose-Driven Life gan Rick Warren. Gwrandwch ar rhai o'r pethau mae'n deud. Ac wrth wrando ar y geiriau yma, meddyliwch am Mair a dewch i ni feddwl amdano ni'n hunain. Meddyliwch am Mair a meddyliwch amdano ni'n hunain. Dim ond yn niw yr ydym yn darganfod ein dechrau, ein hunaniaeth, ein hystyr, ein pwrpas, ein harwyddocad a'n tynged. Mae pob llwybr arall yn mynd i nunlle. Ac mae Rick Warren yn mynd ymhellach. Mae'n siarad efo ni. Cefaist dy achub i wasanaethu Duw. Mae'r Beibl yn dweud, ef anachubodd ni, a'n galw a galwedigaeth sanctaidd. Nid ar sail ein gweithredoedd, ond yn unol a'i arfaith ei hun. Fe wnaeth Duw dy adfer di mwyn i ti gyflawni dy alwedigaeth sanctaidd. Ni chefaist dy achub gan wasanaeth, ond cefaist dy achub i wasanaeth. Yn heyrnas Dduw, mae gennyt le, pwrpas, rôl, a swyddogaeth i'w chyflawni. Dyna sy'n rhoi gwerth ac arwyddocad i dy fywyd. Felly mae'n harwyddocad ni yng ngalwad Duw arno ni. Dyna lle mae Mair yn ffindio fe. Dyna lle mae'n ffindio ei harwyddocad wrth iddi sylweddoli bod Duw yn ei galw hi. A wedyn mae ganddi le, pwrpas, rôl, swyddogaeth i'w chyflawni yn heyrnas Duw. Ac mae Mair yn derbyn hynny yn llawen. Yn llawen iawn. Taswn ni wedi darllen chydig bach mwy o adnodau yn y bennod, a mynd nôl i adnod 38, fydden ni wedi darllen yr adnod yma sy'n dangos ni bod Mair yn ildio.
Mae'n ildio i gynllun Duw ac i'n gosod ei hunan yn wylo Duw. Dyna ni darllen y geiriau hyn, a dyma Mair yn dweud, dwi eisiau gwasanaethu'r arglwydd Dduw, felly gad i beth rwy ti wedi ei ddweud fod yn wir. A mae'n cael yr arwyddocâd rhyfeddol yma, yn dydi? Mae hi'n cario gwaredwr y byd yn ei chroth. Mae'n ei eni e. Mae'n ei wylio fe'n yn tyfu. A mae'n gwylio fe'n dechrau gwasanaethu a gweinidogaethu ac yn y blaen. A dyna lle mae hi'n ffindio be di arwyddocâd hi. Be di'n arwyddocâd ni? Lle dyn ni'n ffindio hynny? Pan mae Duw yn rhoi ei law arno chi a fi, mae gynno fe bwrpas ar yn cyfynnu. Grandwch be mae Paul yn deud yn y llythyr at yr Effesied. Mae wedi'n creu mewn perthynas a'r Meseia Iesu i ni wneud yr holl bethau da mae wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Mae gynno fe bethau mae eisiau chi a fi ei gwneud. A mae'n ymyrryd, mae'n torri fewn i'n bywyd ni mwyn i ni'n wneud hynny. Mae gynno fe bwrpas ar yn cyfer ni fel ei blant. A fel arfer, doedd ddim yn ddim byd flashy. Mae ynglyn â gwasanaethu Duw lle ydyn ni nawr. Rhannu cariad Duw lle ydyn ni nawr. Deud wrth pobl eraill am yr arglwydd lle ydyn ni nawr. Ond y peth pwysig yw yn bod ni, fel Mair, yn gwerthfawrogi ac yn mwynhau'r fraint mae Duw wedi ei roi i ni o'i wasanaethu ef, o rannu ei gariad ef, a gweithredu ei ewyllus e lle ydyn ni. Ond os ddawn ni mlaen, nid yn ei gwaith, nid yr hyn mae'n gwneud, mae arwyddocadu mewn gwirionedd, mae arwyddocadu yn ei pherthynasu gyda Duw. Mae'n ei pherthynasu gyda Duw. Mae Mair yn profi Duw yn ei chyffwrdd hi yn bersonol. Nid rhyw brofiad gweld rhywun o bell ydy ymwneud Mair gyda Duw. Grandwch eto ar y geiriau yma. Mae Duw fy achubwr wedi fy ngwneud i mor hapus. Bydd pobl o bob oes yn dweud fy mod wedi fy mendithio. Mae Duw yr un cryf wedi gwneud pethau mawr i mi. Mae enw mor sanctaidd. Mae Duw yn torri. Ddech chi sylwi? Fi. Amdana i. Mae'n sôn amdani hi hun. Achos nawr mae gen i berthynas gyda Duw. A mae'r gân yma yn agor ffenest i ni, chi'n gweld. Mae'n agor ffenest i ni gweld rhyw gymaint o berthynas Mair gyda Duw. Dyn ni'n gweld natur y berthynas yna. Be maen nhw'n deud? A mae hi'n canu. Bydd pobl o bob oes yn dweud fy mod wedi fy mendithio. Mae Duw yr un cryf wedi gwneud pethau mawr i mi. Mae hi'n gweld y peth yn ei bywyd ei hun. Mae'n gweld Duw yn ei newid. Nawr, dyn ni'n byw mewn byd sef o lot o bwyslais ar hunaniaeth. Mae yna chwilio yn does. Bawb ffindio hunaniaeth a weithiau mae pobl yn chwilio mewn llefydd gwahanol. Chwilio yn nhw eu hunain ac yn y blaen. Ond mae neges y Beibl yn glir iawn iawn. Yn syml iawn, mae'r Beibl yn deud, fedrwn ni ddim ffindio ein hunain, fedrwn ni ddim cael dod o hyd i'n hunaniaeth ni, nes i ni gyntaf ddod i berthynas gyda Duw. Yr un a'n creodd ni, yr un a'n carodd ni, yr un a'n fonodd ei fab i'r byd i wneud y berthynas yna gyda Duw yn bosib. Pan dyn ni'n derbyn gwaith Duw arno ni, ac yn deall i fod wedi'n gwneud ni yn greadigaeth newydd ynddo fe, dyna lle dyn ni'n ffindio'n hunain. Dyna lle dyn ni'n ffindio yn hunaniaeth. Pan mae hynny'n digwydd a pan mae Duw yn cael y lle iawn yn bywydau ni, mae pethau'n dechrau disgyn i'w lle. A mae hwnna'n dod â ni at y pwynt ola. Y pwynt ola oedd Mair yn hiraethu amdano fe. Oedd hi'n hiraethu i weld
pethau yn cael ei gwneud yn iawn. Pethau'n cael ei gwneud yn iawn. Oedd Mair, fel pobl ar hyd y canrifoedd, wedi bod yn hiraethu am weld pethau'n cael ei gwneud yn iawn. Ac mae'n canu am waredigaeth yr arglwydd. Oedden ni'n pennod 1, taswn ni'n darllen ymlaen i bennod 2, fyswn ni wedi clywed am yr adeg pan ath Simeon weld Iesu. Ac mae'n deud, dwi wedi gweld yr achubwr gyda fy llygaid fy hun, rwyt wedi rhoi i'r bobl i gyd, yn olau mwyn i genhedloedd eraill gallu gweld ac yn reswm i bobl Israel tyfolu di. Oedd e'n gweld bod yr un sy'n mynd i wneud pob dim yn iawn wedi cyrraedd. Ymhellach ymlaen wedyn ni yng ngweinidogaeth Iesu, pan oedd e'n dechrau a dweud y gwir yn Luc 4, mae'r hanes rhyfeddol yna ynglŷn â Iesu yn mynd i'r synagog ac yn agor y sgrôl ac yn darllen. Daeth i Nazareth, lle cafodd ei fagu, a mynd i'r synagog ar y saboth fel yr oedd yn arfer ei wneud. Safodd ar ei draed i ddarllen o'r ysgrifau sanctaidd. Sgrôl proffwydoliaeth Eseia gafodd ei roi iddo, a dyma fe'n ei hagor, a dod o hyd i'r darn sy'n dweud, mae ysbryd yr arglwydd arna i, oherwydd y mae wedi fy eneinio i gyhoeddi newyddion da i bobl glawd. Mae wedi fy anfon i gyhoeddi fod y rhai sy'n gaeth i gael rhyddid, a phobl ddall i gael ei golwg yn ôl, a rhai sy'n cael ei camdrin i ddianc o afel y gormeswr, a dweud hefyd fod y flwyddyn i'r arglwydd ddangos ei ffafr wedi dod. A wedyn dyn ni'n darllen y geiriau rhyfeddol yma. Ceiodd y sgrôl a rhoi yn ôl i'r dyn oedd yn arwain yr oedfa yn y synagog ac yna eisteddodd. Roedd pawb yn y synagog yn syllu arno. Yna dywedodd, mae'r geiriau yma o'r ysgrifau sanctaidd wedi dod yn wir heddiw. Dychmygwch fod yna. Dychmygwch glywed yn deud yna. Newyddion da, rhyddid, gollyngdod, dianc, blwyddyn ffafr yr arglwydd. Mae Iesu wedi dod mwyn cyhoeddi'r rhain a gwneud rhain i gyd yn wir. Ond, dyn ni'n gweld ei gyd eto, neu gyda. Dyw pob dim ddim yn cael ei wneud yn iawn. Be sy'n digwydd i'r un sy'n cyhoeddi hyn? Mae'n cael ei erlyd. Mae'n cael ei garcharu. Mae'n cael ei groesoelio. A ydych chi'n meddwl, hang on, sut mae hwn yn gallu golygu gwneud pethau yn iawn? Beth ddigwyddodd i'r un oedd yn cyhoeddi hyn? Os dim ryfedd bod y ddau ddisgybl yma ar y ffordd maes i ddeud yr oedden ni wedi gobeithio. Ond dyma gynllun Duw. Gwrandwch ar be ddedodd Iesu wrth Seimon Pedr. Ydych chi'n cofio yn yr ardd, Seimon Pedr nestyn y cleddyf? Ac yn taro rhywun oedd wedi dod i ddal yr Iesu. A Iesu'n dweud, na cadw'r cleddyf. Ddim fel hyn mae i fod. Mae'n deud, wyt ti ddim yn sylweddoli y gallwn ni alw ar fy nhad am help ac byddai'n anfon miloedd ar filoedd o angylion ar unwaith, ond sut wedyn fyddai'r ysgrifau sanctaidd sydd yn deud fod rhaid i hyn i gyd ddigwydd yn dod yn wir. Yn hyn i gyd, mae Iesu yn dangos pethau pwysig iawn i ni. Mae'r proffwydoliaethau yna yn sefyll, a mae'r proffwydoliaethau yna yn ac yn mynd i gael ei cyflawni. Ond mae'r ffordd mae'n gwneud. Mae yna ffaith a mae yna ffordd yma. Y ffaith yw i fod e wedi dod i ateb yr hiraeth yma. Ond mae'r ffordd mae'n gwneud hynny yn bwysig. Yn gyntaf, mae'n mynd i wneud pethau'n iawn, ond nid yn y ffordd y byddai'r byd yn disgwyl. Nid yn y ffordd y byddai'r byd yn disgwyl. Nid y ffordd mae grymoedd y byd mae'n gweithio. Mae arglwyddiaeth Iesu yn wahanol. Mae'n dangos i arglwyddiaethau nid trwy orfodi a choncro, ond trwy aberthu, trwy farw, trwy ildio.
Mae'n dangos bod ei deyrnasau yn hollol wahanol. Fel ddywedodd Tim Keller pan mae'n disgrifio'r bregaeth ar y mynydd, lle mae pob dim o safbwynt y byd wyneb i weired. Nid trwy orfodi a choncro, ond trwy aberthu a charu. Ac yn ail, mae'r proffwydoliaethau yna yn ac yn mynd i ddod yn wir, ond ddim i gyd eto. Dyw pob dim ddim yn ei le eto. Y term sy'n cael ei ddefnyddio i ddisgrifio hyn yw fod y nawr a dim eto o deyrnas Dduw. Y syniad bod ni'n gweld rhyw gymaint o'r addewidion o'n ein cyflawni, ond ddim y cwbl. A fydd y cwbl ddim yn cael ei gyflawni nes fydd popeth yn ei le mewn nef newydd a deiar newydd. A dyna lle dych chi a fi nawr. Dyna lle ydyn ni. Yn profi rhyw gymaint o weld proffwydoliaethau yn cael ei gwireddu, yn gweld rhyw gymaint o'r atebion yna i'r hiraethu hynny yn dod yn wir, ond dyn ni'n gwybod bod yna fwy i ddod. Mae yna fwy i ddod. A dyn ni'n gweld hynny ym mywyd Mair. Mae hi'n canu'r geiriau rhyfeddol, gwirthiol yma nawr. Ond meddyliwch am be oedd i ddod iddi. Oedd hi'n mynd i weld ei mab hi yn cael ei dal. Roedd yna ddagrau i ddod iddi. Roedd yna ansicrwydd, roedd yna ddryswch a tristwch i ddod i'w bywyd. A dyna di'n profiad ni. Profi bendith Duw yn ein bywydau, ond dal i wynebu realiti bywyd sy'n medru bod yn anodd, yn eithriadol o anodd i rai. Dydy pob problem ddim yn cael ei datrys yn syth, ond mae Iesu gyda ni ac yng nghanol y realiti hynny, fel mae Psalm 23 yn deud wrthon ni, oherwydd yr wyt ti gyda mi, a thwyalen a ffon yn fy ngysuro. Beth amdano chi a fi felly? Os dyn ni'n gwrando yma yn y capel nes, dyn ni'n gwrando ar recordiad adre, ydyn ni'n hiraethu? Ydyn ni'n hiraethu am i Dduw dorri fewn i'n bywyd ni am y tro cyntaf efallai? Achos mae yna ateb ar gael yma. Os ydyn ni wedi ymateb i wahoddiad Duw unwaith, ydyn ni eisiau hiraethu am fwy? Be nawn ni ar hiraeth hynny? Wel, dewch i ni byd o aros yn oddefol. Dewch i ni byd o aros yn y cliché yna a rhyw feddwl yn hiraethus am bethau. Dewch i ni ymateb. Achos mae Iesu yn dod ac mae'n cynnig gobaith. Mae'n cynnig arwyddocad. Mae'n cynnig perthynas a gwneud pethau yn iawn. Nawr, mae'n munud fyddwn ni'n canu can i orffen. A mae Martin ddewis y caneuon cyn gwybod y trywydd o'n i'n mynd arno fe. Ond un o'r geiriau, y gan fyddwn ni'n canu ar y diwedd ydy yng Nghrist ei hun. Mewn pregaeth, cerdd, adnodau a chan, dyn ni'n gallu cofio a dyn ni'n gallu sylweddoli lle mae'n gobaith ni yng Nghrist ei hun. Lle mae'n arwyddocad ni yng Nghrist ei hun. Lle mae hynny'n cychwyn yn ein perthynas ni gyda Christ ei hun. A pwy sy'n mynd i wneud pethau'n iawn yn y pen draw? Christ ei hun. A mae i gyd amdano fe. Fel oedd geiriau'r gerdd na gath ei chwarae ar y dechrau yn deud, mae yna hiraeth, mae yna chwythdod, a mae hynny'n reality yn y bywydau ni. Ond yng nghanol hynny, mae'r gair yn dweud, yng nghanol hynny i gyd, mae lle i fi, teyrnas i fi, cartref i fi, heddwch i fi, shalom gyda ti. Amen.